Varsti ei saa sellest valgusest üldse aru. Okei, okay, let's hope for the best, see on minu uus tehnika. Tere hommikust kõigile, täna on laupäev 6. aprill, kell on 9 hommikul. Ma ei ole päris mõnda aega midagi teinud, aga teid ei huvita see nii, et ma opis räägin, mida ma täna tegema hakkan. Täna tuleb ekstreemselt pikk päev, nagu ekstreemselt, nagu mul ei ole nii produktiivselt laupäev olnud. Ma ei tea isegi kui kaua. Nii-öelda tänane päevane osa on, et me filmime YouTube-idega 2 videot ja meil on põhimõtteliselt photoshoot peale seda. Ma lähen kõige esimese asjana Kaisa juurde, kui te mäletate, Kaisa oli see, kes tegi mulle Halloween ajaks meiki, aga ma lähen nüüd tavalise meiki tema juurde, sest see päev tuleb ekstreemselt pikk, meil on veel õhtul nagu üks üritus, kuhu minna. Ma tahtsin väga fake rips meid, aga ma ei oskanud isegi kleepida, siis ma mõtlesin, ma juba lasen kogu meigi osaegu endale teha, sest miks mitte. Ja ausalt öeldes mu näo nahkur röölt nii halb, et see oleks tore, kui keegi teine sellega tegeleks, sest ma ise ei oska. Ma näitan teile oma elu hetkel. Läheseks vaadake, seda mul laud on täielik mess, nagu siin on mingi ainult, mingi toit lihtsalt. Kõik mu voodiased on siin, mu voodi on tegemata. Kogu mu tool on täis nagu mingid riided, mis ma eile ostsin, mida ma nagu tegelikult peaks täna selga panema ja ma peaksin siit valima nagu mingid outfitid. Ja nagu sellised päevad on alati logistilised ülikeerulised, sest see on nagu, mis kotiga ma lähen, kuhu ma siis oma asjad pärast panen, kui ma õhtul edasi lähen. Nagu mul on mingi miljon asja praegu ja kell on juba nii palju, sest ma magasin hommikul kaua, sest ma olen nagu mingi pool haige ja tahtsin nagu võimalikult palju und saada. Ja nüüd ma olen endaga natukene ajaheda. Tore asja on see, et ma saan üle 100 aasta endast enda seda teksa jääki kanda, ma ei tea, kas sa mäletada seda, aga ma mäletan, kas ma osin Pull&Bearist või kuskilt selle, käsin Sydney juures Soomas, kas selle keelmine suvi. Ja selle rääst mul lemmik jääke, ma saan Fairel uuesti kanda seda. Mul on nii halb välja, see ei ole isegi naljakas enam mitte. Okei, okay, mõnda aega on nüüd möödunud ja ma alati alahindan seda, kui palju asju mul läheb vaja, kui meil on nagu mingid pigemad filmimispäevad, nagu ma näitan teile. Full suur kott, mis on nagu täis erinevaid outfitte plus nagu küpsiseid, sest mul on alati kõhtuli tühjaks ja veepudel. Ja siis on mul veel pisike kott, mis peaks ju sisse mahtuma, millega ma õhtul edasi lähen, kus on nagu mu rahakott ja kõik mu meikased laadijad ja kõik nagu segamini. See on natukene ebahügieeniline, et see beauty blender siin chillib, aga nagu I don't care. By the way, see kott on äärmiselt praktiline, sest kõik mahub ära siia. Ja veel see suur kott. Ja nagu ma pidin asju vähemaks võtma, sest mul ei mahtunud kõik kaasa. Nii et ma arvatavasti liigun Kaisa juurde ja siin ma saan teid juba seal updateida, mida me minu näoga ette võtame. Eksontaali lähed, kõigil on määratud kohad. Sinna ei saa mitte midagi kaasa võtta peal pastaka. Kel on nüüd saanud pool üks, ma failisin nagu 100 appi, mingi naine vaatab mind, ma ei suuda. Ma reaalselt failisin 100 prossa vlogimise, ma läksin Kaisa juurde. Iga kord, kui me arvestame aega filmimiseks, me arvestame alati liiga vähe. Mul oli plaan tulla bussiga siia, ma pidin taksoga tulema, ma jõudsin ikka nii täpselt. Vikki ja Sidniga sa tahtu tšau korraks öelda. Tšauki! Green social blade is coming right at me. Kell on vahepeal saanud 2:30 ja me oleme jõudnud Victoria juurde. Me pole Sydneyga kordagi siin veel varem käinud ja see place on nii cute. Ja nüüd kuulus Victoria Villiks smoothide spetsialist teeb mulle Sydneyle smoothid. Ma lihtsalt mainin, te nägite praegu, kuidas Vicky pani keefiri, ma tahtsin teha seda disclaimerit. Sydneyle on juba välja valatud smoothi, seal ei ole keefiri. Aga kusjuures, mul on selline tunne, meil ei ole YouTube'ide sellest naisvõttepäeva olnud tüki aega. Ja nüüd meil on esimene video tehtud, me lähme teist filmima, mis on natuke social anxiety, aga ma arvan, et see pole mitte midagi nii hullu. See on väga social anxiety, aga et see on fine. See on fine, pole hullu, me oleme nüüd uus hooaeg, uus meie. Natuke läinud see, kui mul on siit suht raske nagu ilusti panna. Kas te tahate nagu niimoodi, et see oleks nagu natuke ilus või nii, et siin on nagu räigelt palju? Ei ilusti. Ei huvita. See on külm. Mulle ka, mis sa panid siis sisse? Tee mingi külma. Ah, okei, ärisaladus, vabandust. Victoria Smoothie ettevõtte ärisaladus. Kas ei tegelikult ma võin öelda? Ma panin praegu maasikaid, kirse, värskeunamahl, laim, siis natuke smoothie seda segu marjama ja siis keefir. Rääst, kui ma teen smoothie, ma panen mingi 3 asja blendada kokku jooneral. Jah, ma panen mingi banaani ja maasikaid. Või laiva haist enda smoothie kui. Nii vähese komponentidega on banaani jäät, seal on 2 või 3 komponenti olema, kas ma tahan banaani vanilja. Okei, okay, rohkem koka videoteks vaadake Vicky kanalit. Ikka jah, otse jah. Ikka serida jah. Aitäh vastustest. Ma siin, kuidas Tallinnas roolis olla on? Me oleme hetkel just ühe kõige pisima ristmiku poole saabumas. See ei oleks nii õudne, kui see auto oleks minu või mu isa või kellegi oma.
Maria, miks sa ei vlogi päevadel, kus sa teed nii palju asju, mida oleks nii fun vlogida? Sest ma reaalselt ei jõua, sest ma ei suuda rohkem kolmel asjale korraga keskenduda. Me just lõpetasime YouTube'ide teise video filmimise ja me käisime seal filmimus ühte videot, mis on üks kõige nagu põnevamaid videot, mida ma filmin. Ma olen tunne, et see on üks ka nagu, kui see valmis saab, see on kindlalt üks minu lemmikuid ka. Ma võib-olla ütlesin seda ennem ka, aga ma reaalselt igalt see nii väga me YouTube'ide produktiivseid päevi. Nagu üks kõik, kui palju ma olen ajakavast maas, mul on still nii fun. Ja see asja, mida me selle video raamis tegime, ma poleks kunagi elus seda teinud. Kui see poleks olnud For You Chickide video. Ma harjun nii puttu kedel olema. Ma honestly tunnen ennast väga out of element hetke. Arvestades seda, et ma olen viimased pool aastat näinud välja nagu kartul. Me oleme nüüd muidu jõudnud siia fotostuudiusse, kus me seekord pildistame. Ja me sätime ennast kõik valmis, me üritan enda meiki. Õnneks nagu pildi peal vist ei jää nii nagu detailne ja ma veits kahtlen oma sirgete juuste otsuses, sest siit nagu turritab natuke ja ma tunnen ennast austades, ma nii kaua lokkist juustega olen, ma tunnen ennast mugavamalt enda lokkis juustega. Need katsume tänase päeva kuidagi nendega üle elada, aga meil on kõigil matchivad teksajakid ja valged topid ja siis loodetavasti me jõuame ka outfit change'i teha. See fotoshoot on olnud kõige naljakam asja, mida ma oma elust teinud olen. Meil on tänu minule. Meil on nii... Tänu sinule! Mina arvan, et tänu meile kõigile! Oota, ei! See on reaals! See täpselt nagu see Pretty Basic podcasti see! Teisipäev, 9. aprill ja kell saab kohe 6. Oi, kell on tegelikult päris palju, ma võiks minema ja varsti hakkama. Selle vlogi esimeses osas me shootisime YouTube'idega. Ma mõtlesin, et ma lihtsalt pick upin selle täna, sest mina ja Viki lähme Sportlandi mingile ketsipeole. See üritus nagu toimub T1 ja me saame minna sinna nagu mingi vaate, T1 vaateratale esimest korda, mis, no ma ei tea, kuidas need boksid on ehitatud, aga ma loodan, et see ei ole väga nagu, no et kas seal on mingi katus või midagi, sest kui vihma saab, võib seal päris vastik olla. Ma mõtlesin, ma lähen bussiga, aga siis hakkas nii hullult sadama, nii et ma lähen taksoga ja võtan Vikilinnast peale ja ma väga loodan, et saab selleks ajaks söödud, sest kui ei saa, siis me jääme hiljaks. Aga see poleks midagi uut, nii et... Update kell on 18.35, me jõudsime just kohale. Mul on nii ammel, et ma olen koos Vikiga, sest ma ei pea fucking üksinda... Sa oled vastu valgust! Oh my god, sorry, sest ma ei pea üksinda vlogima, mul on nii ammel. Ja see on üli mingi fans ja siin on mingi roosa vibe erinevad alad ja esinejad. Ja ma saan aru, et me vaateratta peale läheme siis mingi õhtupoole, kui nagu tuled on, sest hetkene vaade on selline. Amazing vaade. Ja me sõime mingi rabarberi jooki, mida me joome ja siis me lähme teeme endale. Ma ei söönud vaid jõime. Ja ma ütlesin jõime. Sa ütlesin, sõime rabarberi jooki jõime. Ei, me saime rabarberi jooki ja jõime seda. Mu telefoni kaamera on katki, nii et ta ei fokuseeri nagu tavalise pilte tehes. Nii et ma jätsin selle... Ma jätsin alateadlikult kogemata selle alla jope taskusse. Aga tuleb välja, mul pole vaja seda. Ma teen kõik Instastoryt nii kuni selle kaameraga. Okay, hello, I have two questions to talk about sneakers for YouTube people, so I think... Kordan, ma hakkame just selle Ferris Wheeli peale minema, ma tean reaalsest korda. Ma ei tea, et sa kordad! Saad minna teise kapsulisest ajast. Ta segab minu kogemus, kuidas nii karju praegu. Me saame just teada, et küll üllatusesinejaks on nöpp ja ta tuleb 6 minuti pärast lavale. Kui Vikki oli mingi, teate, kes üllatusesineja on, mu sisetunne ütles, et see on tema. Ja ma olen nii fucking excited. Ma nagu riskin sellega, et ma võib-olla ei saa Tartusse bussiga, nagu kõik kohad on täis. Ja ma ei tea, aga nagu ma jään siia. Ma olen nüüd koju jõudnud. See üritus oli mega, mega, mega äge. Ma tean, et teil oli eelmine aasta ka see sama nagu üritus, aga mul oli midagi muud sellel ajal vist. Plus koolipäevadel ma tavaliselt nagu väga ei käi kuskil, sellepärast, et siis ma jõuan nii koju, kell 10, ma pole mitte midagi teinud. Aga nagu Viki oli mingi jaja, et tule ja ma olen nii fucking glad, et ma läksin. Nad põhimõtteliselt andsid nagu gift bagi. Ma ei tea, tavaliselt see on veits traditsioon, et nagu mingitel brändiüritustel sa saad mingi väikse gift bagi. Ja ma tean, mul küsiti mu alanumbrit ja
ma mõtlesin, et okei, äkki nad koguvad nagu iga inimese peale, et neil on mingid loosid või midagi sellist, aga nagu kõik said jalanud endale. Ma sõnu, et Nike trenni jalanud, ma ei tea, kas te näete, aga rest mul oli nii freaking väga vaja neid. Mul ainsa trenni jalanud on mustad Nike'id, millega ma praegu ken ülipalju nagu õues, kui ma tahan, nagu pean pikemalt jalutama. Ja need on mustad ja siis nagu jõuksis sees, ma nagu salaja käin ka nendega, kas seal tuleb mingi liivas, on üli annoying. Need tulid ideaalsel ajal ja need papud on ideaalsed. Isiklikult, kui ma vaatan nagu YouTuberit, kes käivad mingite üritustel, nii kui nad näitavad, mis gift bagis oli, minu mõelest see on nii huvitav vaadata. Plus on nagu mini haul ka, nii et kui teile meeldi, feel free to skip. Ma panen siia sekundid, kust saate skipida. Järgmine asi on teine, kõige ägedam asi minu mõelest. Ja alguses ma vaatasin, et see on blues, aga siis ma sõnud, et see ei ole, vaid see on freaking tote bag. Ja see on nii plain ja nii simple ja mulle nii meelib, et see on mustvalge ja ma hakkan, nagu ma kannan siukest tüüpi kotte nii palju. Mul on nii palju occasionid, kus mul alati neid vaja on. Ja mul on need kõige tavalisemad vansiomad, mis nagu ma olen neid reaalselt mingi ribades kannud, sest ma kannan üli rasked asju. Siis siin on Adi sokid, mida on alati väga tore saada. Need on mõlemad siukelt nundud värvi, eks ole. Ma sain vansipäiksakad endale. See on veits overexposed, ma ei tea, kas te näete. Siin ma sain mingeid polarbände, mida ma ei ole kindel, kas ma kasutan neid. Ja siis siin on konversipaalad ka. Ja siis see blues, mida ma näitasin teile, et ma disainisin. Sa said seal nagu mingi disaini valida. Ja siis seal käis samal ajal see film, et nagu mis milles seisab või midagi siukest. Ja see on siukene, ma ei tea, kas te näete, valge nägi blues. Ja ma lasin teha sellise. Ja oh my god, ma juba ei mäleta, mille just ta standis. Mingi hea tuju või hea meeleolu või midagi sellist. Ühesõnaga, selle järgi ma valisin. Ja see oli ilus valge ka, et mul sobis. Ja viimaseks sai veel piletid kultuurikatlasse. Nagu pilet, mingil ürit sulle, mis on lihtsalt freaking amazing. Reaalset Sportland, aitäh kutsumast. Mainin veel korra, et see ei ole nagu sponsor, see pole nagu kokku lepitud, et see on, see pole mingi makstud reklaam. Ütleme nii, et ma lihtsalt väga hindan, kui brändid tulevad vastu influenceritele ja kõik üks üritused on alati mega toredad. Seda monteerides ma just avastasin, et sellel vlogil ei olnud never normaalset lõppu, nii et siin ma olen tegemas outrot mingi nädalaid hiljem. Minul hakkab homme koolis viimane periood, see kooliaasta, mis on very much needed, suvi võiks juba kiiremini tulla. Ma luban, et peagi hakkab loodetavasti ikka rohkem nagu järjepidevalt uploadima. Ma võtsin isegi teadmata mingi kuu ajase pausilised järsku. Ja ma olen saanud väga enda mini puhkust nautida ilma, et ma ei peaks stressama selle pärast, mida ma üles laen. No ei taha otselt midagi spoilida, aga nagu something very big is happening. See ei ole kuidagi nagu mingi work related või see pole mingi projekt või see on nagu midagi suuremat, midagi mõisiklikus elus, mida ma lihtsalt ei saa teile veel rääkida, aga ma vannun, et järgmiste videote nagu käigus ma räägin sellest ja see tuleb välja ja see tuleb kõige kägedamas üldse. Nii et kõik, kes selle vlogi siia ma olin lõpuni vaatasid, te saite väikese minispoileri. Nii et olge tublid, kõik, kes koolis on, pidage vastu, lõpp on lähedal ja näeme teiga juba varsti uues videos. Tšau! Ma ei oska telefoni kasta siit kiinni panna. Oi! No nii, vai! Üks, kaks, kolm!